Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Atonse pamodzi makamaka kudziwanso kuti kumanja inawa akukabuka Mpungwepungwe chodabwitsa kwambiri. Kodi zipiteze itanenapo chifukwa chani? So tonse tikudziwa kuti APM pakatipa wakhala akutukwanika kunyozeka ndi atsogoleri a Zipani zosiyanasiyana, kuphatikizanso mkulu wina amene amadziwika ndi dzina lakuti Kenneth Bwanali, akulu amene adatumiza chikalata ku APM kunena kuti kodi akuluwa mwati sakutuluka chifukwa chani, kuwauzanso atsogoleri achipani cha DPP achina Shadrack na Malomba kuti tatulusani malipoti omveka bwino mufotokozeko za healthy kapena kuti thanzi la APM lili bwanji, kapena tangotulusani chikalata mupange verify kuti moyo wake ukuyenda motani. So tidaonapo Mpungwepungwe ena kuti abeli sangaime komwe until lero limene tikuona kuti kulilongwe kuchemeratu mongo phatikizapo sonkhani. Tikudziwa kuti kulilongwe kumweko kumenenso Dr. Usi wapasidwa mali kuti asafikeko amchita chipongwe, koma tikuona kuti APM lero akhala akukhamukira komweko kulilongwe, ndipo tikhala pamodzi pano tikubweresa feedback iliyonse kuchokera ku nyumba kwakeko mpaka na pa ground pamene APM angafike akukhala akusosola makamaka mfundo zake zothya kukabwino mongo kumbusanaso tikatengera zachina Afro Barometer komanso makamaka ma research osiyanasiyana amene achitika pakatipa akuonesanso kuti APM ali ndi ma chances ochuluka kwambiri kuwina kusiyana ndi achina MCP, UDF, UGM. So Zambili zikuchitika zabwino kubanja limene la DPP kungochosapo makamaka party imene tikumaonako achina atopere komanso atsogoleri ena ndi ena akukamba zinthu zingapo zosakhala bwino za APM kwambiri mnkhani yonse kumagona pa kukula kwake makamaka kwa kuchuluka kwa zaka zake. So nkhani ndi imene koma lero atikudziwanso tonse kuti kulilongwe kufa bulu. Tikatengeranso makamaka last msonkhano umene APM adachitisa ku Blantyre kumeneko pa Njamba Park, tidaona kuti padazaza kwambiri, pada kumana makamaka chikhwimbi cha anthu kumeneko kudali bwino, mfundo zidalipo zothya kukabwino, ngakhale tidamva kuti APM sadatsike makamaka mgalimoto akupita pa msanja kamba kokuti anthu ena adakuonza maataki. So popangira security APM sakadatha kusika makamaka mgalimoto ndikupita pa msanja, adangoyankhulira pa galimoto pamwamba paja ndi mafunso ndakuti kodi leronso APM akatero. Koma nditaona ma comment awiri atatu pa Facebook kuti namvapo anthu akuti olo atakakhala mgalimoto, olo atangokhala kunyumba kwakeko ndikumayankhulira kunyumba konko, ife atili after APM. Kuti inu comment yanu kapena ndemanga yanu pa mkhani ya APM lero kulilongwe mukutipo chani? Kodi kulilongwe kuzaza kuposa amene kudazazira ku Blantyre lero? Ife suggestion yathu tikuona kuti kumeneko kukhala mkoke kambanso kuti tikabwerera tikuonanso kuti APM adazungulira kalekale madera odziwika bwino ngati amene wa kulilongwe kumzuzuko adafikako kalekale. So anthu okonda APM madera ngati amenewo ali ndi dyera, ali ndi mtima ofuna kumona APM, ofuna kumva, ofuna kukhulupirira okha kuti munthu ida ali ndi thanzi akuyankhula bwinobwino, amalawi akufuna akazione okha. So mene tanenera kumambiri kuti banja limeneli la DPP zinthu zawo zikuyenda smoothly, zikuyenda mofewa kwambiri. Usiyane saso ndi Zipani zina tikuona anthu kampeni yawo akumenya usiku ndi usana, akuzungulira malawi yese, ukafika kusanje uko ukafikanso kuchitipa kuti mwina mwake pa 16 September mawiki angapo akubwera pompawa zinthu zikawayendera pamene APM wangu khala pakona kumangoyionera game yonse ndi patulukanso makamaka chichewa chimenecha chomwe akumati namwali salawirira. Atikazukuta bwinobwino APM akumatanthauza kuti makamaka munthu amene akudziwa zochita samayenera kuti aonesa anthu kuti ndikudziwa zochita akanike kaye onsewo, kenako abwere iyeyo ali mmalo bwinobwino, mtendere wake onse bwinobwino ndikukonza kuti afana mayenera mukonze apa ndi apa. So akuti namwali akuti salawirira. Ena kumamasule kuti namwali ofuna banja kapena namwali osaka banja samalawirira, koma amasunga nthawi kumeneko makamaka ndikomweso style
ya APM ikubwerabwera ngati akuti iyeyo ndi dolo wangozishava pakona kungozika pena pake ndi kumangoonelera anyamata enawa ali zungulizunguli muno m'Malawi, koma mkhani ndi yalelole. So ife timanena kuti timabweresa mkhani kuchokera pa ground komanso pa social media akuti inoyo muzikhala mukunyauda china chilichonse chandale sports komanso entertainment, ma breaking news ndi daily ngambwi. Koma lero atipanga focus ya APM kwambiri. Tikudziwa kuti amalawi ochuluka pamudzi pano muliso nanu ndi dyera yofuna kumona, yofunanso kumva, yofuna makamaka kupanga note chilichonse chomwe APM angayankhule kutengeranso maonekedwe ake komanso mfundo zake pa ground. So manifesto ya DPP idalonchedwa kalekale, idayikidwa pa ground, atikuona kuti chiyankhulireni kwinako akumayenda nayo ndi ajenansa kumangoiponyaponya Malawi, kumangoimwaza ponse kumalero atimva kuchokeranso kwa Mwinyache, mtsogoleri wa chipani chimene cha DPP komanso former president kapena kuti president wakale wa dziko lino APM Professor Arthur Peter Mutharika. So abanja la DPP ndanena kale kuti kwawo ndi zimwemwe zokhazokha. Taona kwa jina Samia kuipatsa moto kuti mwino wake mudzi wafika alambule chile lonse lomwe ana adakanika kuchecha. Kodi anthu azipani zinaze amukuti chani? So ndimanena kuti mukafikanso pamudzi pano musamayi wale kuika ma comment anu kuti tizimva kuti mutipo chani pa nkhani yomwe tabweresa achipani cha MCP mukuti chani lero apa kutuluka makamaka kwa APM kupangisa msonkhano chake ma 11 omwe atikhala tikuphulisa ma video zonse, kuphulisa chilichonse chomwe angayankhule nanga ha UTM audya zake mukuti chani pa nkhani yakutuluka kwa APM lero akuchima kwambiri lero kufa bulu. Tibweresa zonse ino chuma mukenera kuchita ngati simudapange subscribe pamudzi pano mungopanga subscribe ndekuti chilichonse kuchoka pamudzi pano chizikhala chikungokupezani mukhangoyasa data wanu zandale za sports komanso za entertainment. Ngati mudapanga kale subscribe tangotubwanyani button la share mwarumizireso amzanu amene amakonda nkhani ngati zomwe mumakonda inuzi muziyendera limodzi. Once mapezeka pamudzi pano simunabese pano pamagwa ma daily update atsiko ndi tsiku ndekuti ino muli kwanuko mukupanga zina ukuso mukumvera chilichonse kuchoka pamudzi pano. Ndikuti lero kuchema DPP on fire tikupanenso ma 11 APM akatuluka makuma nonse. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.